Cobain Deolagiri sleeping bag favorit para pendaki dan pecinta alam. Bahan tebal dan hangat, cocok untuk udara dingin, ringan dan mudah dilipat, desain resleting praktis, bisa dibuka jeti selimut juga, nyaman dipakai tidur meski di tenda atau luar ruangan. Harga bersahabat, kualitas mantap, cocok buat camping, mendaki, traveling, bahkan tidur di rumah saat cuaca dingin. Siap-siap petualangan makin nyaman dan hangat. Produk sudah disematkan di video ini.